Tabweranso pano pa Nyasa VoiceBox ndi bambo Bon Kalindo amene akuwunikirapo za mgwirizano wa Tonse Alliance ndi ulendo wawo opita ku zisankho za 2025. Mukulankhula kwawo kwa lero, a Bon Kalindo akunena kuti a mcp pokana kuti angaoneke oyipa kapena osasunga pangano atha kulola kuti a Chilima ndi amene adzayimirenso mgwirizano wa Tonse Alliance mu 2025 koma akudziwa kuti awasungira kampeni kumphasa. Ndiye tiyeni tikhale limodzi pano pa Nyasa VoiceBox kuti timve kuchokera kwa a Bon Kalindo kuti kodi kampeni kumphasa kameneka kamene a mcp atha kuwasungira a Chilima ndi katikati ndipo kadzayenda bwanji mu 2025. Ndiye tiyeni tikhale limodzi kuti timvere mawu a Bon Kalindo ndipo mwachizolowezi tikamaliza audio imeneyi tikupemphani kuti inu Amalawi amene makavota komanso amene matitsatira pano pa Nyasa VoiceBox muyike maganizo anu in the comment section below ngati mukugwirizana ndi zimene bambo Bon Kalindo anena kapena ngati inu mukutsutsana nawo. Tiyeni tikhale limodzi pano pa Nyasa VoiceBox. Popitirira kuyimirira Amalawi kuwauza chilungamo mu dziko la democracy, mundilolenso Amalawi lero pa 1 March, siku limene muti mulisunge mu history, ndipo audio imeneyi muyisunge chifukwa izakhala testimony ya zimene ndilankhule lero. Mulungu atandilankhula, Mulungu atandichita whisper kuti ndikauze dziko la Malawi, chifukwa akunena kuti ubale samakakamiza, komanso mkazi wanzeru komanso mamuna wanzeru sakakamiza chibwenzi kapena chikwati, chifukwa pamalo pamene ukukakamirapo kuti iwe uoneke uoneke kapena kukakamira zinthu, siku lina umazaphedwa. Ine ndine Bon Kalindo, the DC, president wa anthu osauka woyamba kuno ku Malawi, komanso president wa gulu la Malawi First, the people first, amene timangoyima pa chilungamo, tizapitirira kuyima pa chilungamo, makamaka nthawi makamaka imene iyi imene tikuyandikira zisankho za 2025, zimene andale anazikonza daladala pofuna kukwanisa mapulani awo za chinyengo zawo, zisankho za 2024 koma ndikukazisiya 2025, chifukwa ife timangoyima pa chilungamo. Sitiyang'ana chipani chifukwa ife siya chipani, sitiyang'ana dera chifukwa ife timayimirira anthu onse, sitiyang'anira tchalichi chifukwa onse matchalichi onse timawalemekeza. Ine ndine Bon Kalindo. Patapita masiku zinthu zikusokonekera sokonekera, koma lero ndabweranso Amalawi kuti ndikulankhuleni, chifukwa ine popanda inuyo Amalawi ineyo kulibe. Masiku akuyandikira sopano pamene mwambo wa ma amalitiri uchitike ku Nkhata Bay, ndipo ndi siku limene malo mwakuti tikayakumbukire anthu amene anathandiza kumenyera ufulu dziko lino, imakhala kampeni. Sopano limakhala siku la kampeni kuti aoneke kuti kodi chipani chapereka ndalama zambiri ndi chiti, kapena munthu amene wapereka ndalama zambiri ndi ndani. Kumakhala kuimba manthungululu, kumakhala kuimba malikhweru, monga mmene amapangira siku la John Chilembwe. Mawaliso muliyembekezere kuti Amalawi ndi ikakhala kampeni as usual, ndipo ulendo uno president salephera kupitako, apitako chifukwa ndi nthawi ya kampeni. Monga mmene ndinanenera kuti 2024 2025, abale anga, muona zinthu zoopsa. Zonse zimene zikuchitikazi ndi chabe, ndi matrailers, koma muona zoopsa, muona imfa, kukhala bloodshed, kukhala anthu ena kumangosowa, chifukwa MCP yo yakonzeka kuti wina afune asafune alowenso mboma. Koma akuyiwalira kunena kuti Mulungu si munthu, Mulungu si Jemusi. Tikuyenera kuti Amalawi tikamayenda Tiziyenda mosamala. Inu azipani zina izi, mukamapanga misonkhano zanu muzipanga mosamala, chifukwa munthu ameneyi sakufuna nkomwe kuti zipani zina zikapezeke zili pa ground zikupanga kampeni. Sakufuna kuti wina ake akatchuke kuposa iyeyo, ndipo akupanga china chilichonse chothekera kuti iwo pa zisankho za 2025 azapambane basi. Choncho ili ndi chenjezo langa kwa inu azipani zosusa, komanso inu Amalawi amene mukuyimirira zipani zosiyanasiyana, ma MP, kuti pangani ndale zanu mosamala, chifukwa pa ground pabwera ng'ona, pa ground pabwera MCP, imene ndi chipani choyipa kwambiri, chimene sichikhutisidwa, chimene sichikuvomereza kuti chalephera. Usiku nditagona tulo tofanato, ndinatengedwa kupita ku phiri, kumene ndinatengedwa mkati mwa usiku, ndipo ndinakayima pamwamba pa phiri pamene ndimaonesedwa ziko. Koma zikolo nditaliyang'ana mu usikumo, ndinaona kuti ndi ziko la Malawi. Ndipo uthenga umene ndinapasidwa usikuwo, kapena umene ndapasidwa, ndionena kuti ndichenjeze chipani cha UTM, chifukwa meeting inalinso pakati pa usiku pompo yochokera kwa anzawo a mu Tonse Alliance, ndipo anapangana zinthu zoopsa kwambiri zimene wina ngati sasamala agwa nazo chagada. Inu mukukumbukira kunena kuti zanazanali kwatulusidwa statement kuchokera ku chipani cha MCP yonena kuti iwowo azayimisa President Lazarus Chakwera chisankho chimene chikubwera cha 2025. Koma nkhani ija itapita ku ziko, yausa mkangano waukulu komanso yausa debate, ndipo anthu ambiri akuzuzula chipani cha MCP kuti ndi chipani chimene chilibe chipangano, ndi chipani chimene chopanda chilungamo, ndipo ndi chipani cha atsogoleri a ugogodi, ndipo ndi atsogoleri oyipa. Pa ichi, mu usiku wathawu anthu amene anali ku meeting kumene akambirana kunena kuti iye ayipo safuna kuti ziko lititenge kukhala woyipa, tiyeni timusogoze msogoleriyo wa UTM uyo, timusogoze akhale pasogolo, tiyeni tilolere kuti akhale pasogolo, koma ife titasunga joker. Pamene iwe wa UTM ukupasidwa mphamvu kunena kuti ndiwe amene uti ukasogolere chipangano kapena alliance, Tonse Alliance, mu 2025, pamene uzakhale torchbearer, uzakhale uli wosamala kwambiri, chifukwa usaone ngati umenewo ndi mtendere, umenewo si mtendere. Ndipo usikuwo Mulungu anandiyendesa ndikundikweza mmwamba kwambiri kuti maso anga akhale okuthwa, ndiziona patali, ndipo ndimatha kuona patali. Ndipo mu usiku ndatha ndi kuona ma activist otchuka, komanso ma MP, komanso ma members of public, ma concerned citizens amenewa atapita ku khoti ndikukasuma kunena kuti a presidential candidate amene akuyimirira Tonse Alliance anakhala akuseva 10 years, ndipo malamulo sakulola. Ifeyo tikutenga court injunction kuti munthu amene asayimirire, chifukwa malamulo sakumulola kuti azakhale president malinga ndi constitution. Ndipo tikutha kuona ku khotiko, Mulungu atanditengerako ndikundionesako, ndinatha kuona ku khotiko akhoti atachita reserve the ruling. Komano ruling imene atayichita reserve inali yodabwisa, chifukwa inali yoyandikana ndi masankho, siku lokapereka ma nominations, ndipo tikuona candidate wa Tonse Alliance yo, amene yoyo candidate yochokera ku UTM yo, akukonzekera ndi anthu ache, anthunso ena amu MCP mo, akukonzekera kuti akapereke mapepala ma nominations. Ndipo tikuonanso timu ina ya anthu ya ma MP. Komanso anthu ena, maactivist otchuka muno Malawi amene anapangapo za uactivism mbuyomu, tikutha kuonanso akukatenga court order, court injunction ina yomuyimisa candidateyo wa UTM yo amene akuyimirira Tonse Alliance malinga ndi mgwirizanoyo akuyimisidwa. Pa ichi ndi pamene, popeza masiku a MEC azakhala akuyandikira kuti amalizidwe, ndi pamene tikuona tsopano MCP ikukapanga statement yonena kuti iwo atuluka mu alliance, akuyima paokha. Ndipo tikutha kumuona purezidenti wawoyo Lazarus Chakwerayo, amene amusankhazana uja ngati ndi purezidenti wawoyo, akusankha running mate wina koma wopemphera naye. Ndinene kuti running mate winayo ndi wopemphera amenenso padakali pano wagwedeza zikoli. Izi nangofuna kuti ndikuwuzeni inu Amalawi masomphenya anga amene Mulungu wanditengera usiku kuphiri ndipo wandionesa. Ndikutha kuona zoopsa, ndikutha kuona ziphinjo zimene candidate wa Tonse Alliance iyi akukumana nazo mu 2025. Koma iyi ndi plan imene ndi James Hadley Chase, ndipo ndi plan yawo. Asunga joka dala ndi cholinga kuti chikhocho chizakhale ngati chamupulumuka yekha, asakhale ngati apanga ndi iwo. Choncho inu a Tonse Alliance, makamaka inu anzathu a UTM, musaone ngati akamakuwuzani kuti imirirani Tonse Alliance akukuwuzani ndi mtima wonse. Musaone ngati izi ndi za mtendere. Apanga kale pulani yokafika pakana kumakhoti, ndipo kumeneko ndikutha kuona majaji atapasidwa makobiri wochuluka kuti nkhani imene adzayipondereze. Ziwani kunena kuti ubale sitikakamiza, ubwenzi sitimakakamira. A munthu wanzeru sakakamira ubwenzi. Chomwechomwecho ubale wa mu Tonse Alliance musaukakamire kwambiri, chifukwa ukupezesani mavuto. Iyi ni nthawi imene inuyo ma opposition leaders mukanakhala pansi ndikupanga grand alliance. Koma vuto lake ndilonena kuti anthu akuno ku Malawi sitimakonda dziko lathu, aliyense afuna akhale purezidenti. Ndiye ndi zimenezotu, muona nazo mbonaona za kipingo, chifukwa anzanuwo akonzeka. Plan C yawo ndi imeneyo. Atapanga plan B anthu ndikuwaonerera, apanga plan C. Choncho Mulungu ananditenga kukandionesa mlengalenga tili pa phiri kunena kuti kupangidwa pulani imeneyi imene akusankhe iwe wa UTM kuti usogolere, ukhale torch bearer, koma ali pusipusi. Izi muzandivomereza pa sikulo, chifukwa ambiri simmandikhulupirira. Ndipo azakakutengerani injunction, akakusumirani ku khoti kunena kuti iweyo unaseva kale 10 years ndipo sukuyenera kuyima. Ndipo zimenezi azachita reserve ruling, koma izayandikira nthawi yokapereka ma nominations, ndipo inu pokonzeka kuti mukapereke ma nominations yanu, kuzatulukanso gulu lina limene likatenge injunction, stop order yokuyimisani achimwene kuti musapite kukapereka mapepala anu ndi candidate amene muti muzamusankhe wa choice yanu. Izi ndingokuwuzanitu. Ndipo akatero anthu amene wawa azanena kuti iwo atuluka mu alliance, azayima okha. Ndi uyo opempherayo Boni Kalindo. Ei, ndabwerako kuphiri apa, ndikuona sopano the DC.